I muli di Valmaura Questo può essere un problema Te vedi, e dici che quei di altura che sono rinunciato E se hai deciso di morire loro il colpo Allora vuol dire che... Non stiamo farlonghi E ovviamente noi di Borgo Avemo una reputazione di difenda Faccio a quel che ti dici, coccolo Potessimo anche farti il cul Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Tu non c'hai il cul Ma... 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 Te sai che un basciattorno porta pena? Te vieni qua a Borgo a tirar l'onghi e a far la bobazza? Te offendi la mia babba Te mi dici che vuole far tutto un luogo de Borgo? No... Con le balle piene di sentirte cioccolare Adesso chiudi quel cesso Fa ne andar via! Fa ne andar via! Fa ne andar via! C'è un'altra... C'è un'altra... C'è un'altra... C'è un'altra...